Tarih, 1917 Nisan sonları. Sirkeci Garı'ndan bir tren kalkar. Oldukça kalabalık bir grubu Almanya'ya götürmektedir. Yaşları 14-16 arasında değişen tam 314 yetim Türk çocuk. Çünkü Osmanlı, Almanya ile bir anlaşma yapmıştır, yetim Türk çocuklarına meslek edindirilecektir. Ama olay ve niyet gerçekten öyle midir? İşte orası karışık. Çünkü Balkan ve Birinci Dünya Savaşlarında binlerce vatan evladı, arkalarında bir o kadar da yetim çocuk bırakarak toprağa düşer. Osmanlı Maarif Nazırı Ahmet Şükrü Bey'in teklifiyle 25 Kasım 1914 yılında bu yetim çocuklar için bir yurt kurulur. Darüleytam, yani Yetimler Yurdu. Darüleytam'ın kuruluş amacı güzeldir aslında. Yetim ve korunmaya muhtaç çocukların barınma, bakım, beslenme ve eğitimlerinin sağlanması, bir zanaat dalında ihtisas kazandırarak geleceklerinin garantiye alınması. Ama Osmanlı savaşlarda o kadar çok vatan evladını kaybeder ki, Darüleytamlardaki çocuk sayısı da neredeyse 20.000'i bulur. Bu çocukların barınma, bakım ve beslenmeleri artık devlete külfet olmakta ve bu fazla nüfustan kurtulmak gerekmektedir. Oysa Almanya'nın iş gücü açığı vardır ve yapılacak şey bellidir. Darüleytam'ın kuruluş yönetmeliğinde var olan eğitim maddesinden yararlanarak bu çocukları eğitim çırağı adı altında Almanya'ya göndermek. Hemen Almanya ile bir işbirliği anlaşması imzalanır. Osmanlı'nın yetim Türk çocukları gruplar halinde Almanya'ya gönderilecek. Orada maden, ziraat ve diğer el zanaatlarında çalışan ustaların yanına verilerek meslek öğreneceklerdir. İlk grup olarak Ankara, Bursa, Söğüt, Manisa, Afyon, Edirne, Maraş, Kilis, Konya, Niğde, Antep Darüleytamlarından yaşları 14-16 arasında değişen 314 çocuk seçilir. Almanya'ya ulaşan bu 314 kişilik grup için Haziran 1917'de Berlin'de bir seremoni düzenlenir. Alman çocukları meraklı gözlerle, başlarına fese benzetilmiş mavi bir kep, üzerlerine Avrupa kesimli mavi bir pelerin giydirilmiş bu yabancı çocukları izlerken, yetim Türk çocukları da şaşkınlık, merak ve biraz da korku ile onlara ve etrafa bakınmaktadırlar. Sonra yetim Türk çocukları, eğitim alıp meslek öğreneceklerini sandıkları ustalarının yanına dağıtılırlar. Ama bu işte bir terslik vardır sanki. Yetkililer onları gönderirken farklı şeyler söyleseler de, 200 çocuk madenlerde, 84 çocuk tarlalarda çalışmaya gönderilmiştir. Zanaat öğretmek için ayrılan hepi topu 30 çocuktur. Özellikle madende çalışan çocukların koşulları çok zordur. Yetersiz barınma ve bakım şartlarında haftanın 7 günü çalışmaktadırlar. Beslenme ise ayrı bir sorundur. Alman madenciler ucuz olduğu için domuz etli çorba ile karın doyururken, yetim Türk çocukları bu koyu renkli çorbayı içmeyi reddeder. Karınlarını daha çok yavan ekmekle doyurmak zorunda kalırlar. Ama zamanla yetersiz barınma, yetersiz giyinme, yetersiz beslenme madende çalışmanın zorlu koşulları ile birleşince çocuklar hastalanıp ölmeye başlarlar. Oysa aynı madende çalışan Alman çocuklara farklı davranılmakta, hatta onlara haftada bir gün tatil ve maaş verilmektedir. Bunu gören yetimler bu haklardan yararlanmak isterler. Yararlanamayacaklarını öğrenince de ayakta kalanlar, yolunu bulanlar madenlerden kaçmaya başlasalar da Alman polisi yakalayıp tekrar madene göndermeye çalışır. Osmanlı yetkilileri onları gönderirken, meslek öğrenerek kalifiye eleman olacaksınız, çok iyi maaşlarla çalışacaksınız diyerek göndermiştir. Almanya bu firarilerle ilgili sıkıntısını Osmanlı'ya bildirir. Böyle anlaşmamışlardır çünkü. Yaptıkları anlaşmaya göre, çocukların çoğunluğu madenlerde çalışacak, ancak %10'u zanaat öğrenecek, gelen tüm çocuklar 3 yıl bilabedel çalışacak ancak 4. yıldan itibaren ücret alacaklardır. Almanya 314 çocuktan oluşan ilk gruptan kalanlarını İstanbul'a geri gönderir. Ama bu grup gittikleri gibi dönememiş, yaşam ve çalışma koşulları nedeniyle yarıdan çok fazlası yaban ellerinde yitip gitmiştir çünkü. Osmanlı çok kızar. Ama çocuklara, Almanya benim için nitelik önemli derken, Osmanlı için sayı önemlidir. Çünkü Osmanlı bu yolla en az 5 ile 10 bin çocuktan kurtulmayı hesaplamaktadır. Hatta ikinci grup için 500 çocuk toplanmaya başlanmıştır bile.
Osmanlı hemen kararını değiştirir. Çocuk gönderme planını değil, hangi çocukları göndereceği kararını değiştirir. Gönderilen ilk parti çocukların daha çok şehirlilerden seçildiği, sorunun da buradan kaynaklandığı, o nedenle daha mazlum ve sessiz olmaları nedeniyle Anadolu'nun yetim köylü çocuklarının gönderilmesine karar verilir. Hatta kurtulmak için Osmanlı'ya göre yaş grubu biraz daha düşürülmelidir. Önemli olan daha çok yetimden ve masraftan kurtulmaktır çünkü. Yaş grubu düşürülür, Anadolu'nun sessiz ve mazlum çocukları seçilir ve birkaç grup halinde binlerce yetim Türk çocuğu daha gönderilip Alman ailelerin yanına yerleştirilir. Sonrası mı? Kimse bilmiyor. Bilinen ise şudur, binlerce baba yaban ellerinde vatan diyerek toprağa düşerken, o babaların bebeleri de gurbet ellerinde anasız, babasız, vatansız yitip gitmiştir. Almanya'daki Türk yetim çocukları ile ilgili daha farklı bilgilere sahipseniz lütfen bizimle paylaşın. Unutmayın, bilgi paylaştıkça çoğalır ve gerçekler bilgiyle açığa çıkar. Bu tür videoların ön plana çıkabilmesi için beğenmenizi ve kanala abone olmanızı dileriz.